Республикӑра тӑваттӑмӗш ҫул демографи ӳсӗмне ҫирӗплетнӗ. Пӗлтӗр 2014 ҫулхипе танлаштарсан 872 ҫын нумайрах ҫуралнӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗ те ӳсет, вӑл 71 ҫулпа танлашать. Сывлӑх сыхлавӗнчи 2015 ҫулхи кӑтартусемпе кӑҫалхи тӗллевсем пирки паян ведомствӑн анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫулсерен медицина пулӑшӑвӗпе усӑ куракансен йышӗ ӳсет. Анчах ку чирлекенсен шучӗ ытларах пулнине пӗлтермест. Ҫынсем хӑйсем тӗллӗн мар, тухтӑр сӗнӗвӗсене шута илсе сипленме хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакан кашни ҫын 11 хут поликлиникӑна ҫӳренӗ. Вӗсенчен кашни виҫҫӗмӗшӗ васкавлӑ пулӑшу бригадине чӗннӗ. Медицина пулӑшӑвӗ пурне те тивӗҫтерет-и? Ку енӗпе ятарлӑ рейтинг хатӗрленӗ. Атӑлҫире пирӗн республика тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнать. Паллах, шур халатлисем ку лӑпланмалли кӑтарту пулманнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ терӗ сывлӑх сыхлавӗн анлӑ коллегине ертсе пынӑ май Алла Самойлова министр. Медицина пулӑшӑвӗ пахалӑхлӑ ҫеҫ мар, вӑхӑтлӑ та пулмалла. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗ ку ыйтӑва татса панӑ темелле. Васкавлӑ пулӑшу автопаркне ҫӗнетнӗ. Ку енӗпе уйрӑм ҫын предприятисемпе килӗшӳсем тунӑ. Йывӑр аптранӑ пациентсене регионти центрсене илсе килме май пур. Кунта вӗсем пысӑк технологиллӗ пулӑшу илеҫҫӗ. Ку вара «Единая Россия» парти проекчӗ. Унпа килӗшӳллӗн йывӑр диагнозлӑ ҫынсене ҫӗнӗ мультимеди, цифра технологийӗсемпе усӑ курса операцисем тӑваҫҫӗ. Онкологи чирӗсем 21-мӗш ӗмӗр амакӗ. Республикӑра ку чирпе тӗллевлӗ кӗрешеҫҫӗ. Кӑҫал онкологи диспансерӗн ҫӗнӗ хирурги комплексне уҫӗҫ. Чире малтанхи тапхӑрсене тупса палӑртас тӗллевпе кунти тухтӑрсем районсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Калӑпӑр, маммологи патрулӗ чылай яла ҫитнӗ. Кӑкӑр шыҫҫин ракне малтанхи тапхӑрта тупни операци хыҫҫӑн тулли пурнӑҫпа пурӑнма май парать. Фельдшерпа акушер пункчӗсем пурри сывлӑха пӗрмай тӗрӗслесе тӑма тата тухтӑр сӗнӗвӗсене вӑхӑтра пурнӑҫлама пулӑшать. Ҫавӑнпа ҫитес виҫӗ ҫулта Чӑваш Енре тепӗр 50 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӗҫ, вӗсен йышӗ 150 ҫитӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев профилактика тата диагностика пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Паян республикӑра 730 спортзал, 66 бассейн, 11 стадион, кашни районтах физкультурӑпа сывлӑх керменӗсем, велосипед ҫулӗсем пур. Вӗсем пурте ӳркенмесен сывлӑх упрама пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансен 38 проценчӗ ҫакна ӑнланать, куллен сывлӑхне ҫирӗплетет. Вӗсен чирлеме те вӑхӑт ҫук, терӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев, Республика.